Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсем радио кунне ҫулсерен анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ӗҫре палӑрнисене хисеп хучӗсемпе тата тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Паянхи пурнӑҫра ҫыхӑну тытӑмӗсӗр пурӑнма май ҫук. Пурин те тенӗ пекех кӗсье телефонӗ пур. Компьютер пулӑшӑвӗпе ватти те, вӗтти те усӑ курать. Интернет уҫлӑхӗнче ларакансем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах радио, телевидени кӑларӑмӗсене килӗштерекенсем те сахал мар. 120 ҫул каялла паллӑ вырӑс физикӗ Александр Попов хӑй шутласа кӑларнӑ радиоприемникпа тӗнчене паллаштарнӑ. Ҫавӑнпа та халӑх радиоҫыхӑнупа анлӑ усӑ курать. Ӑна килте те, ҫӑмӑл автомашинӑпа та итлеҫҫӗ. Радиора ӗҫлекенсем кашни кун халӑха пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем ҫинчен чи малтан пӗлтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавра сӗтеле пухӑннисем паян ҫыхӑну тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине, ӑна аталанма ҫителӗклӗ майсем туса памаллине каларӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлесе пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе, Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче наци телевиденийӗнче тӑрӑшакан Андрей Спиридонов оператор тата наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Валентина Белова та пулчӗҫ. Пултаруллӑ хӗр радиора сакӑр передача ертсе пырать. Унӑн кӑларӑмӗсем кашни ҫулах грант илме тивӗҫеҫҫӗ. Питӗ савӑнатӑп наци радионе килнишӗн, мӗншӗн тесен вӑл ман пурнӑҫра питӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать тесе каламалла. Радио вӑл пурнӑҫ ман пулса тӑчӗ. Ҫавӑнпа та хамӑн ӗҫпе, хамӑн кӑларӑмсемпе эпӗ ҫак ӗҫе пурнӑҫласа пыратӑп. Мӗнле каламалла? Хальхи вӑхӑтра халӑх вот питӗ интереслӗ халӗ калаҫу пулчӗ ӗнтӗ. Ытларах интернет, ытларах контакт тата ытти те ҫамрӑксем лараҫҫӗ. Апла пулин те эпир вот радиора ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе, интереслӗ япаласемпе ҫамрӑксене те, ыттисене те хамӑр пата чӗнме, йыхравлама тӑрӑшатпӑр, итлеме пиллетпӗр ӗнтӗ. Тӑрӑшатпӑр, мӗн каланӑ ӗнтӗ. Паянхи, паллах, ҫак грамота питӗ савӑнтарать манӑн. Малашне те ӗҫлес килет, малашне пысӑк тӗллевсем вӗсем патне малалла утасчӗ. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче паян пин-пин ҫын тӑрӑшать. Кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Уява пухӑннисем хӑйсене шанса панӑ ӗҫе малашне те чыслӑн пурнӑҫлама, республика пурнӑҫне тӗрӗс те туллин ҫутатма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Иртнӗ уйӑхра Чӑваш Республикинче куллен кирлӗ апат-ҫимӗҫ карҫинкки 3300 тенкӗ ытларах тӑнӑ. Ку Раҫҫейри хаксенчен 11%, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам кӑтартуран 4% сахалрах. Потребитель карҫинккине мӗн кӗрет тата хаксене витӗм кӳме пулать-и? Кун пирки пирӗн сюжетра. Халӑхӑн пурнӑҫ шайне танлаштарма тата пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене палӑртма потребитель карҫинкки термин йышӑннӑ. Пирӗн ҫӗршывра унта мӗн кӗнине 2013 ҫулта палӑртнӑ. 2018 ҫулччен вӑл улшӑнмӗ. Потребитель карҫинккин ҫурри апат-ҫимӗҫ. Европӑра вӑл 20% йышӑнать. Унсӑр пуҫне карҫинккана ытти хатӗр-хӗтӗр те кӗрет. Вӑл шутра тумтир, атӑ-пушмак, эмелсем. Карҫинккари тепӗр ушкӑн – пулӑшу. Кунта коммуналлӑ тӑкаксем, транспорт, культура мероприятийӗсем кӗреҫҫӗ. Шӑпах потребитель карҫинккинчи таварсен хакне яваплӑ органсем тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ те. Акӑ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пирӗн республикӑра хаксем палӑрмаллах ӳснӗ. Пуш уйӑхӗнчен вара ӳсӗм чакнӑ. Кӑрлач уйӑхӗнче тавар тата пулӑшу хакӗсем раштав уйӑхӗнчипе танлаштарсан 5 процента яхӑн ӳснӗ пулсан, пуш уйӑхӗнче 1% ытларах ҫеҫ. Ҫуркунне пахча ҫимӗҫ хакӗ кашни ҫулах улшӑнать. Кӑҫал та ҫаплах пулса тухнӑ. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫе е тавара халӗ йӳнӗрехпе те илме пулать. Ака уйӑхӗнче пирӗн хаксем январь уйӑхӗпе танлаштарсассӑн чакнӑ теме пулать. Ӳсме пӑрахнӑ. Хӑш-пӗр япаласене паллах ӗнтӗ ӳсеҫҫӗ. Мӗнле калас, вӑл апат-ҫимӗҫ, пахча апат-ҫимӗҫсем ҫине хаксем пӑртак ӳсрӗҫ. Сухан, кишӗр, купӑста ытларах ӳсрӗҫ. Ытти япаласем йӳнелни пирки калама пулать. Сахӑр тавраш, тип ҫу, чӑх какайӗ тата ытти те. Хаксене сӑнанипе танах вӗсене чакарма та тӗрлӗ мерӑсем йышӑнаҫҫӗ, сӑлтавсӑр ӳстерекенсене явап тыттараҫҫӗ. Эпир ҫав лавкка хуҫисемпеле тӑчӑ ҫыхӑнса калаҫатпӑр ҫав япаласен хаксене ӳстермелли марри пирки. Унсӑр пуҫне тата япаласен кӑларакансене те хистесе тӑратпӑр ӳстермелле мар тесе. Унсӑр пуҫне конкуренци хаксене чакарма хӑех хистет. Пахча-ҫимӗҫ хакӗсене чакарас тӗллевпе акӑ республика предприятийӗсем фермерсенчен ҫӗрулми, кишӗр-сухан туянса лавккасене вырнаҫтарнӑ. Сӗт хакне тытса тӑма вара хулара молокоматсем вырнаҫтарнӑ. Пӗр лавккара тавара йӳнӗрехпе сутни ыттисене те хаксене чакарма хистет. Потребитель карҫинккинчи таварсен хакне Экономика министерстви хула тата район администрацийӗпе пӗрле тӗрӗслесех тӑрать. Хаксене кашни кун сӑнаҫҫӗ, эрнене пӗрре пӗтӗмлетӳ тӑваҫҫӗ. Ҫак хисепсене влаҫ органӗсене, монополипе кӗрешекен службӑна тата прокуратурӑна ярса параҫҫӗ. Шупашкарти 128-мӗш ача пахчинчи пепкесем кашни кунах тинӗс хӗрринчи евӗр сипленме пултараҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта Чӑваш Енри «Единая Россия» партин ӗҫченӗсем пулӑшнипе галотерапи пӳлӗмӗ уҫӑлчӗ. Ҫак ача пахчине 23 ушкӑн ача ҫӳрет. Вӗсем хушшинче хусканупа тӗрев аппарачӗ пӑсӑлнисем те пур. Сывлӑха ҫирӗплетес ӗҫе ашшӗ-амӑшӗсем те, садик ӗҫченӗсем те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ачасене валли бассейн, физиотерапевти комплексӗсӗр пуҫне тӑвар тата хусканусене аталантаракан пӳлӗмсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Пӗр кунта ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе 72 ача усӑ курма пултарать. Пурте пӗрле тӑрӑшнипе 2015-мӗш ҫулта апрелӗн 16-мӗшӗнче галокамера хута кайрӗ. Эпир ӑна «Капитошка» ят патӑмӑр. Ку шахтӑра пӗр пек температурӑна, атмосфера пусӑмне, сывлӑш нӳрӗхне тӗрлӗ оборудовани йӗркелесе тӑрать. Ҫак камерӑна ҫӳресе ачасем пирӗн яланах сывлӑхлӑ пуласса шанатпӑр эпир, сахалтарах чирлессе шанатпӑр. Кашни ача 10 кун хушшинче тӑвар ионӗсемпе пуянлатнӑ пӳлӗмре сывласа иммунитета ҫирӗплетет. Педиатр ачана пӑхса тӗрӗслесен ӑна унта ҫӳремелли вӑхӑт тапхӑрне палӑртать. Пӳлӗмре вӗрентекенпе пӗрле ачасем хӑйсене чӑн-чӑн юмахри пек туяҫҫӗ. Капитошка сӑнарпа тӑвар усси ҫинчен каласа панине тата ҫутҫанталӑк кӗввисене итлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Кӑкӑр шыҫҫи – чи анлӑ сарӑлнӑ онкологи чирӗ. Чӑваш Енре пӗлтӗр усал шыҫӑллӑ 4000 ытла хӗрарӑма шута илнӗ. Тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницин маммологи центрне цифра мелӗпе ӗҫлекен оборудовани кӳрсе килнӗ. Ҫӗнӗ аппарат кӑкӑр шыҫҫи пуррипе ҫуккине пуҫламӑш тапхӑртах палӑртать. Ун чухне ӑна сиплеме май пур. Усал шыҫӑпа кӗрешме медицина ҫӗнӗрен ҫӗнӗ мел сӗнет. Паянхи онкологи центрӗсене пахалӑхлӑ оборудованипе пуянлатаҫҫӗ, тухтӑрсене вӗсемпе ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Диагностика ҫӗнӗ шая ҫӗкленет. Пирӗн республикӑра куҫса ҫӳрекен икӗ маммограф пур. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа вӗсем Чӑваш Енри тӑватӑ района ҫитме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Тухтӑрсем 2000 яхӑн хӗрарӑма тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 25-шӗн пуҫламӑш тапхӑрта аталанакан кӑкӑр шыҫҫи пурри паллӑ пулнӑ. Чире вӑхӑтра тупса палӑртнӑ, апла пулсан ӑна сыватма та пулать. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин маммологи центрӗнче цифра мелӗпе ӗҫлекен оборудовани 3-5 миллиметрлӑ шыҫӑсене тупса палӑртать. Ахаль маммографпа диагноз лартнӑ чухне иккӗленӳ ҫуралма пултарать. Ҫӗнӗ оборудовани вара чир ӳкерчӗкне кӗске вӑхӑтра тата тӗрӗс кӑтартать. Ҫӗнӗлӗхпе участокри тухтӑр сӗнӗвӗпе тата диспансеризаци тухнӑ чухне усӑ курма май пур. Республика валли хаклӑ йышши маммографи оборудованине патшалӑхпа уйрӑм харпӑрлӑх килӗштерсе ӗҫленипе туянма май килнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Вӑрҫӑ паттӑрӗсемпе паллаштаракан сюжетсен ярӑмне малалла тӑсатпӑр. Паянхи герой Николай Аршуткин пӑшалпа ҫапӑҫнӑ ҫеҫ мар, санитари инструкторӗ пулса пин-пин ҫын пурнӑҫне ҫӑлнӑ. Николай Аршуткин Вӑрнар районӗнчи Мӑн Явӑш ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Николай Ҫӗрпӳри фельдшер шкулӗнче вӗреннӗ чухне вӑрҫӑ пуҫланнӑ. 17 ҫулти каччӑ хӑвӑртлатнӑ программӑпа вӗренсе ҫулталӑкран пӗрремӗш Белорусси фронтӗнчи артиллери полкне санитари инструкторӗ пулса лекнӗ. Ҫыхӑнупа разведкӑра аманса чирленӗ салтаксене пӑхса, сыватса тӑнӑ. Белоруссипе Польшӑна тӑшмантан ирӗке кӑларнӑ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ ветеранӑн кителӗ наградӑсемпе пуян. Хӗрлӗ Ҫӑлтӑрпа, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин иккӗмӗш степеньлӗ орденӗпе Хӑюлӑхшӑн тата Германие ҫӗнтернӗшӗн медальсем. 45 ҫулта вӑрҫӑ мӗнте Германинче, Германи ҫӗрӗнче ун чухне питӗ хаваслӑ, хаваслӑ вӑйлӑччӗ. Питӗ салтаксем савӑнчӗҫ. 1947 ҫулта ҫар службине пӗтерсе Чӑваш Ене таврӑннӑ вӑл. Аслӑ пиччӗшӗ Алексей Полтавӑра тыткӑна лексе хыпарсӑр ҫухалнӑ. Эпир шутланӑ, ҫак вӑрҫӑ пӗтсессӗн урӑх вӑрҫӑ тухмӗ тесе ӗмӗтленнӗ. Мӗншӗн тесен вӑрҫӑ вӑйт вӑл ухмахла япала, а ҫын вӗт пурнӑҫемӗн ӑсланса пыра вӗт. Раз ӑсланса пырать те вӑрҫӑ тухмалла мар пек туйӑнать пире. Малашнехи ҫулсене те Николай Арсентьевич тухтӑр ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Хусанти медицина институтне пӗтернӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницинче хирург пулса тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗпе Валентина Михайловнӑпа пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Икӗ хӗрӗ ашшӗ ҫулӗпе кайса тухтӑр пулса ӗҫлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Ҫӗнӗ Лапсарта суд приставӗсемпе Лапсар управляющи компанийӗн ӗҫченӗсем рейд ирттернӗ. Вӗсем коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлеменнисем патне ҫитсе килнӗ. Ку управляющи компани пӑхса тӑракан вунӑ хваттерте пурӑнакан 4000 тенкӗрен пуҫласа 25 000 тенкӗ таран парӑма кӗнӗ. Парӑма кӗнисене кивҫене вырӑнта татма сӗнчӗҫ. Анчах та ҫакна пурнӑҫлама май килменнисем те тупӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсен хӑйсен пурлӑхӗпе сывпуллашма тиврӗ. Ҫапла вара рейд вӑхӑтӗнче парӑмсене татма ноутбук, телевизор, кӗпе-йӗм ҫумалли машина, строительство хатӗр-хӗтӗрне арестленӗ. Ҫак ӗҫ малалла тӑсӑлӗ. Суд приставӗсем кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта ҫеҫ Чӑваш Енре коммуналлӑ хуҫалӑх парӑмӗсене 56 миллион тенкӗлӗх шыраса илнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Ҫак кунсенче Атӑл ҫинчи тӗлпулусем фестиваль иртрӗ. 26-мӗш хут иртекен уявӑн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксен хаҫат-журналне, киностудисемпе фотоклубсене аталантарасси, ачасемпе яш-кӗрӗме социаллӑ пурнӑҫа явӑҫтарасси. Пулас журналистсен ыйтӑвӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хуравларӗ. Фестиваль ҫак кунсенче физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли «Росинка» центрта иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кунта пухӑннисемпе пӗрле массӑллӑ информаци технологийӗсене аталантарассине тата ача-пӑча телекиностудийӗсене ҫӗнӗлле йӗркелессине тишкерчӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑксем Раҫҫей пуласлӑхӗ терӗ Михаил Игнатьев. Фестивале 63 регионтан 350 ытла пулас журналист килсе ҫитрӗ. Ҫамрӑксене Раҫҫейри журналистсен союзӗн ӗҫченӗсем тата паллӑ журналистсем, Мускав, Хусан патшалӑх университетӗнчен вӗрентекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ, ҫавра сӗтелсем, мастер-классем, семинарсем ирттерчӗҫ. «Приключения электроника», «Незнайка с нашего двора» кинофильмсенче ӳкернӗ Владимирпа Юрий Торсуевсем килни ҫамрӑксемшӗн паллӑ пулӑм пулчӗ. Атӑл ҫинчи тӗлпулусем 1989 ҫултанпа пӗр сиктермесӗр иртеҫҫӗ. Ҫулсерен хутшӑнакансен шучӗ ӳссе пырать. Фестивале пухӑннисем пурте журналистикӑпа туслӑ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне малалла аталантарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Регионсем хушшинчи Аслӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ конференци-фестиваль кӑҫал пирӗн республикӑра 17-мӗш хут иртет. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – наукӑпа кӑсӑкланакан пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртасси, вӗсене аталантарасси тата хавхалантарасси. Чӑваш Республикинчи Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, конференцие аслӑ тата профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенчен 800 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑн пекех Тутарстанпа Мари Республикинчен яш-кӗрӗм килме палӑртнӑ. Пурӗ сакӑр енпе 54 секци ӗҫлет. Конференци ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пилӗк вӗрентӳ организацийӗн лапамӗнче иртет. Конференцие Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви, Ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗ, Аслӑ пӗлӳ паракан редакторсен канашӗ, Чӑваш Республикин профессиллӗ вӗрентӳ паракан организацисен ассоциацийӗ тата Чӑваш Республикин обществисен ӑслӑлӑх канашӗ йӗркеленӗ. Пӗрремӗш хут 1999 ҫулта иртнӗ вӑл. Унта 500 ытла ҫын хутшӑннӑ пулнӑ. 2015 ҫул Раҫҫейре литература, Чӑваш Енре Константин Иванов ҫулталӑкӗ пулнине шута илсе Наци библиотекинче «Нарспие вулатпӑр» акци йӗркеленӗ. Акци кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче пуҫласа ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен иртрӗ. Унта Перу, Ҫӗнӗ Зеланди, Австрали, Франци, Итали, Китай, Германи, Инди тата ытти ҫӗршывран 100 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем паллӑ классикӑмӑрӑн Константин Ивановӑн поэмин сыпӑкӗсене хӑйсен ҫӗршывӗнче е хулинче пӗр-пӗр паллӑ вырӑнта вуласа видеоролик ӳкернӗ. Проекта хутшӑнакан кашни ҫынна уйрӑм сыпӑк тивӗҫнӗ. Поэмӑна вуласа паракансенчен тӗрлӗ ҫӗршывра пулмалла, интереслӗ вырӑнта ӳкерсессӗн лайӑхрах тесе шутларӑмӑр. Калӑпӑр, Францинче вулать пулсассӑн ҫын, паллах, ун ҫурӑм хыҫӗнче Эйфелева башни пулмалла. Ҫавӑн пек эпир халӗ пирӗн паянхи куна 24 ҫӗршывран вулаҫҫӗ ҫынсем. Мӗнпур материала YouTube сайта вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех Нарспи поэмӑна кӑмӑллакансем чипер хӗр сыпӑкне 20 тӗрлӗ чӗлхепе вуланӑ. Проекта паллӑ ҫынсем те хастар хутшӑннӑ. Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Наци библиотекинче Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ презентаци иртет. Роликсемпе шӑпах унта паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.